Mi ngon ayah sekalian, ureuëng nyang hebat kon ureuëng kaya, ureuëng nyang hebat kon ureuëng tari, ureuëng nyang hebat kon ureuëng nyang tiga jabatan, ureuëng nyang hebat kon ureuëng teuga, tapi ureuëng nyang hebat adalah ureuëng-ureuëng nyang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng kaya tinggai bak rumoh geudong, tapi meurasa hana hareuta di hadapan Allah. Ureuëng kaya tinggai bak rumoh mewah, tapi selalu meurasa kekurangan di hadapan Allah karena kureueng syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidroe tukang becak, gaji 30 ribée siuroe sampai malam geujak keurija. Tapi karena na syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureuëng nyan meurasa seperti ureuëng kaya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum." Maka beuneupatéh mi sekalian, nyan janji Allah daripada janji-janji nyang laén Allah. "Apabila engkau bersyukur, Aku tambah nikmat-Ku kepadamu. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi apabila kau kufur kepada nikmat-Ku, maka sungguh azab-Ku sangat pedih. Janji nyang laén Allah kepada geutanyoe, apabila tanyoe ingat kepada Allah, maka Allah akan ingat kepada tanyoe. Janji nyang laén daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, apabila tanyoe tatem meudoa kepada Allah, maka Allah akan geuijabah doa geutanyoe. Dan janji nyang laén daripada Allah, apabila tanyoe tatem amphon, lakée amphon bak Allah, maka Allah akan geupeuamphon desya-desya geutanyoe. Maka insya Allah mi, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuingkar daripada janji. Maka malam nyoe tatem duek, tadeungoe dakwah, tatem deuk, tadeungoe tausiah, maka tameulakée bak Allah, janji Allah beutrok kepada geutanyoe, paling kureueng, insya Allah geutanyoe bahagia dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salam dan salam semoga Allah sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah, tameulakée bak Allah, tameugadée bak Allah, tabeurharab bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga singoh uroe akhirat geutanyoe beugeupeusapat, beumeurumpok wajah ngon wajah ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi sang hana mungkin. Meunyoe tiep meurumpok ngon Nabi tingkat-tingkat tanyoe hana mungkin. Tapi paling kureueng di geutanyoe tameudoa singoh beumeurumpok syafaat bak Rasulullah. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin dan ulama-ulama muktabar. Tameulakée singoh uroe akhirat di geutanyoe beusaboh syurga, beusaboh teumpat di bawah liwaul hamdi lam padang mahsyar ngon para-para sahabat. Takzim penghormatan lôn tuan, istimewa kepada Teungku Geuchik dan seluruh perangkat gampông. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Chik, Teungku Imum Gampông. Takzim penghormatan lôn tuan kepada abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet yang dimuliakan Allah. Takzim penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Takzim kepada lôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takzim lôn tuan kepada Teungku Husni Almuna. Lôn tuan lakée meu'ah gurée, padahai ka lheueh meurumpok thon barô, tapi lôn tuan hana teuingat. Nyoe lôn tuan lakée meu'ah gurée. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Teungku Qari dan Teungku nyang meuseulaweuet, ka padum-padum goe meurumpok, insya Allah menjadi berkah di hadapan Allah. Dan takzim lôn tuan yang paling istimewa kepada sahabat ulôn tuan, kepada guru lôn tuan, Teungku Syukrullah. Meunyoe hinoe meukheun abi, meunyoe lôn ka biasa lôn kheun Teungku Syukrullah. Baru 2 thon meurumpok ngon beliau, terasa sudah sangat lama. Baru meurumpok kamoe, tapi meunyoe umu jiôh that ngon. Ilôn malée lôn kadang-kadang. Igobnyan baru umu 30, lôn ka 42. Meunyoe bak umu, meunyoe bak wajah ni kalon keudroe. Lakée meu'ah, Teungku. Kan nyan kenyataan, Teungku, kon hoak. Nyan abi sekalian yang dimuliakan oleh Allah, dan istimewa kepada Bang Jubir Jit Son, jauh-jauh dari Bireuen, ka padum-padum goe meurumpok. Insya Allah, karena nyan pih son, meurumpok pahala bak Allah. Ureuëng son Teungku cukup le pahala, meunyoe hana son hana jipeugah haba. Ha, tapi singoh hana geuhaba-haba son uroe akhirat. Bèk na pike singoh son ngon, singoh jih geuhôi meunan mantong, Allah hana pakai son. Karena meunyoe geulakée son di Allah, geulakée sewa lom singoh bak Allah. Mi abi sekalian yang dimuliakan oleh Allah. Alhamdulillah, dan tuan lôn kepada YouTuber-YouTuber. Ya. Rab tuwoe YouTuber. Karena YouTuber nyang na teuhormati singoh hana ipeuék video nyoe. Nyang keu nyan cukup hék tu. Insya Allah. Tameulakée bak Allah beujroh mantong. Konten nyang tapeugét lôn kalon meunoe. Nyoe prediksi lôn mi. Lakée meu'ah abang-abang di luwa. Prediksi lôn nyoe. Aneuk mat kata-kata lôn malam nyoe malam Sabtu. Di Desa Pangwa nyoe. Aneuk mat teungku. 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, demi mencari sebuah konten, demi terkenal di media sosial, demi terkenal bak FB, demi terkenal bak internet, neukalon singoh, aneuk-aneuk geutanyoe, bahkan ureuëng-ureuëng meunandum rela melakukan apa saja untuk mendapatkan konten, untuk mendapatkan subscriber. Rela. Uroe nyoe takalon teungku, lakée meu'ah teungku. Uram-uram dik ka u luwa, singoh hana mungken, mustahil, hana mustahil teungku, dik-dik ijeuet peudeuh u luwa demi sebuah subscriber. Ya, Bu. Oh, bèk lakée mi nyan na. Jinoe cit kalon teungku, demi keu konten teungku, macam cara ipeugét teungku. Imeujogét teungku. Lakée meu'ah teungku. Ilôn hana tanya. Nyan kan. Macam joget. Aku masih ting ting. Ya. Lagu-lagu nyan na ipeuson. Di aneuk muda tanyoe demi sebuah konten, aneuk-aneuk Aceh nyang hana malée lé. Aneuk-aneuk Aceh nyang ka putôh urat malée.